Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Social mediar báiyain ókkol, Rohingya maa boinain ókkol, Allah bekkúnore bála rakók. Alhamdulillah, Allar rahámot loi añí bála así. Rohingya hísabe de asé, Rohingyar forodon hísabe hotá ókkol de asé, añárattú yó hoó forer. Kessú báiyain de Rohingya hísabe hoó de tolla, Rohingyalla fet furer kessú báiyaindottú. Tóile de asé Rohingyar girós boniyóre de asé kessú hotá hoó de fúniyóre. Te fet furer de girós bonor de, Rohingyalla girós nái hísabe de asé, girós kuwalar. Te tolla hotá kessú hoitó mone hoór mor báiyain ókkol. Allaye tuáñra zedún maa boinain fúnor, toi bekkúnore forodon forodon salam. Aziya social mediar mazé ziyán e video clip fúnilam, eçé uggúa báiye de asé, uottú hotá kessú hoiyé yó baiththá goríyore. Te hotá bicí lamba gorí hoó, uottú zagar mazé baiththá gorí hoiyóre de asé, kessú úciyari hísabe hoór héndilla buzír. Toi ziyán niki video clip niyalaiyó, añárar de asé juan báiyain ókkol, Rohingyalla de asé matódde koumolla sinta báfana goródde báiyain ókkol, Allaye tuáñrare aró bicí báfibolla toufik douk. Ar báfa hoó de íba de asé, bekkíline báfe, olekin añí cúrut mazé hotá uán zanai dito sair. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame de asé nize de asé ar zonoré hoiyé de hondilla, aikkó de yíanoré de asé cúho. Ar zonor aiforé no tuaiyó, nizor yíanoré de asé nize tuaiyóre héttu basibálla kucíc goró hoiyé de. Te aziya social mediar mazé ze hotágin de asé zendilla gorí hoór, mogor añárattú yó híin de asé nize baade manúic íballe hotábattáre no hoilé yó, tóile de asé híbare báin gorí suké no dekíle yó, mogor hoddúror manúic de yían zana asé. Zana asé de hísabe, onora ze hotágin de asé Háfes Umor bóle hoiyaré hodún hotá hoóra, tóile koumor thiañ hár, koumor thiañ loi fonná foijjé, héndilla gorí gorí óre hotá hoó de yían. Manúic íbaye fonná hoóñtte foijjé. Ar manúic íba hoddúr elómdar, manúic íba hoddúr kabel, yían Rohingyattu zana asé de noó. Rohingyattu zana asé de noó báiyain, tuáñrar dilla maincóttu zana asé de noó. Bicí dhoóñr dhoóñr manúic de asé, ziín niki duniyair mazé, fura duniyair mazé de asé manúic akol bonadde elómdar asé, hítarattú zana asé manúic íba hoddúr de yían. Tóile nize de asé híyattu aró bes zaibolla bóliyoré manúic íbare de asé ki goródde? Tuáñra social mediar mazé kétab goríyoré de asé, híbar izzotoré loi kélaiyaré de asé, tuáñra uor mikká zaitto soódde eri. Walekin yar age geílane tuáñra? Manúic íba zai baade tuñí zoódde, yían de bicí maincé hoói fare. Manúic íba age zai baade, há, tuñí zaitto soódde, híbare fissá rakíyoré. Yían ki cúndor óibo? Tóile tuñí goródde yían liyaré ki Rohingyar ham uor mikká zaibó náki no zaibó? Yíanoré bicí báfi saá foribó. Ar de asé íbaye hókum gorér hoiyaré de asé, héndilla hoiyé de kilif yían hoçé. Ar híbar hókumoré de asé zibá komandar hálot asé íbaye mainné né? Híbaye fúner né? Híbare hókum goijjé né? Yían tuáñtte hoddúr zana asé? Híbaye hotá hoó foillé gorónor bútore, gorónor hálotoré bodolai faijjé né honó hotá hoóiyaré? Zetará niki gorónor mazé ham goríbou, ziíne jan dibolla toiyar óiye, ziíne nizor janoré de asé kurbani gorér, hítara honó hálot yían bodoli, honó ar kodom loriyoré ham goijjé né? Náki no goré? Hárottor mazé misil lamadde dehór. Amir sábor hókum loiyaré hé no hoór. Amir sábe de asé alif lóti ya foijjonto kanunoré banai diyé, tuáñra híya diya no foribó, tuáñra age zendilla ham goijjó, héndilla ham mazé tuáñra táko. Hén hoiyaré tuáñrare zanaiyó der. Tóile yar de aliforé tuáñra bodoli felódde né kiyá? Social mediar mazé. Social mediar mazé tuáñrattú zendilla matibar hók asé, tuáñra zendilla mehénnot goijjó, héndilla aró hodún maincóttu yó de fura Ruáingga, fura Ruáinggar de asé zedún hédmot ókkol asé, zedún fara asé, hédún bekkúnottí. Ruáingga zeddúr Arkanor mazé, Arkanor zobinor mazé, Ruáingga zeddúr zobinor mazé asé, bekkúnottí milai zulai yó de, hár uggúa báiyaindóttu de asé, sukór futuli ókkol de asé, híin foran kolizar tukura ókkol Arkanor zobinor mazé ham gorédde asé. Tuñí ezza híin bekkúnoré dóngco goríbolla bóliyoré, ze hotágin hoói zoór, nizor ek hotá fokór loi, nizor ek hotá goros loi, koumoré engorí dóngco goríbolla kiyólla tuáñra dase ham, hotá ín hoódde, social mediar mazé lamodde. Ziín onorá baáttu hoór, noiya dase membar boniyoré, noiya zimmadar boniyoré, ziín bodolibólla soór, Arkanor zominor bútotti bodolilé náki nobodole? Náki tuñí begairot óiyaré bodolódde yián hoó foribó? Ruáingga kuwalaiyaré náki tuáñra begairot boniyoré hoódde, náki Ruáingga tonzimoré náki tuáñra kini loiyóde náki salódde? Zar zar fóir gua tete zodi hárile fólo tuñí kiliyaré uribá. Zendilla gorí hotá hoór. Har fóir gua tiyóre dase tuñí eçé social mediar mazé endilla gorí ar zonor ketak gorí hotá hoódde. Tuáñttú zimma asé né, tuáñre zimma diyé dé né, híyan noóle tuñí endilla gorí hoói aiyó. Arkanor zominor mazé ham gorí de hítara basottú hoóbo. Arkanor zominor bútore tonzimoré ze salar, ziyán tarár kanunor mazé banaiya asé, ezzon foillé ar ezzon honnúa aibó de yían. Moot hoó de yían Allar mazé bekkúnolla raikké. Híyan tará zane de, hon gilé hon aibó de yían tará ze hoói fare, tará ze yían banai raikké. Héçe bútotti zaiyóre dase eçé giya háfes ummoré zaiyóre hítararé yían tulam. Aññí boiccúm yían kurusir mazé yían hoóil néki? Héçe kurusi asé néki Arkanor zominot? Arkanor zominor mazé héçe kurusi asé né? Ze hotágin social mediar mazé hoóiyar dase tuáñra ekkuare hól hoilla gorí doór, hoói zoór goi. Arkanor zominor mazé asé yían tuáñr family néki? Héddur gorí hotá hoitá. Cúra hoó de híin hone banai de cúra híin? Cúra híinor mazé foóila cúrur mazé ze mehénnot goijjé, hítara zodi honó hotá hoór no táile, hítara zodi mocora no táile, noiya membar kuwalai bou hóri, hóri óibolla héndilla kucíc goródde né? Eé? Ziíne mehénnot gorí asár dháliyoré dase ham yíanoré ujotor mazé dúrot ainné, híinoré sáf gorí fuñdor tole rakíyoré, fuñdor tolor fat banaiyoré, noiya membar kuwala ódde córom no lage híin, córom lana foribó. Allar mazé híin hoiyé né? Zendilla gorí hotá ókkol hoóiyaré zoór goi. Zendilla ar zonor tuáñr lagiyaré hotá ókkol hoór. Manúic íba hoddúrot? Tonzim hoçé? Arkanor zominor bútottu tonzim íba boinné dé zedin cúru óiye hédin lóti ki hoiyé dé? Honó uggúa beçaiye zodi cé 10 lák thiañ toré diyum, héen hoódde óileyo, híin Malaysiar thiañ uggúa, híin Saudi Arabor thiañ uggúa, hítar to, hítar hotá loiyaré moidanor mazé honó ham nosolibó, héen hoiyé dé. Tonzim híbar kanun ot de héndilla roó giyé goi. Héndilla to fúna aiyér, héndilla suké dahá zar, hítara boiyó no táke. Baáttu baáre zendilla gorí gorí hotá ókkol hoór. Manúic uinore kora zara zara gorí gorí fáñri félai félai kiyólla soódde. Hár uggúa Ruáingattú asé, dhemag suk bekkúnottú asé. Honó ezzonor mehénnot loi ar yián ham soledde noó, fura Ruáingar mehénnot asé. Fura Ruáingar mehénnot asé eçé. Híinoré kelíya dóngco goríyoré ze hotágin hoói zoór, zendilla gorí hotá ókkol hoór, zendilla sañriyoré hoór aró hotá híin. Endilla fokór gorí kiyólla hoódde hotá híin? Allar mazé maná goijjé dé noó hotá. Allaye bade honikka fokór híin gorí nofaribó hoói. Híin nofúno. Ar híin nofúno dóre tuñí Ruáingalla buli de asé, uggúa zimmadar kiyólla kuwalor? Héndilla gorí hotá hoóde manúic íba de tuñí noó. Híin nozano de óile. Híin tuáñttú zana táa foribó harottót. Héçe moloi kuwala liyó noóibo, muháddis kuwala liyó noóibo. Tuáñttú aró bála bála muháddis kuwala de, rifúzir kemor mazé híin ar zon sáinbord diyóre de asé, tabbe ókkol sáinbord di ham goródde nodehón ni? Tuñí héçe kiyá zoór goi? Tuñí zodi muúmen boniyoré ham goródde óile, Ruáingar alem, Ruáingar muháddis ókkol, dekídde noó ni, Arkanor zobinor mazé bála bála cúndor cúndor tabbe ókkol de asé, sáinbord boniyoré de asé ham goródde. Arkanor zobinot honó zan dibolla laimmé né? Nizor zanoré kurbani goríbolla héçe zasé, giya laimmé né? Ham gorédde hottú, refugee camp ottú. Ziín bála moloi ókkol asé híin. Aró oinno duniyair mazé asé de dhoóñr dhoóñr de asé elómdar ókkol, zanoiya ókkol. Híine ki goijjé? Hál átiyar bañdíyaré moidanot lamiyóre nizor zanoré kurbani goríyóre decóre azad goijjé. Híin bekkúnottú zana asé, híine ham híine goré de. Sáfan sáfan, hóssan hóssan, cúndor gorí, házainna binna mela hái hái, hádiya hái hái, ham goríyóre dec azad goré de néki? Lamba lamba hotá hoi hoi, ar zonoré tuhmot lagai lagai. Cíçot boiyaré de asé uçé duniyar mazé de asé uçé kucíc gorí, hóde fólanaye hoódde, dosanaye hoódde, hán goródde. Allaye iínottú hefazot gorouk, gairot ola morot fuain óile bekkúnottú sibi dóri añárattú zanoiya kuwala foredde no, añárattú mana foredde. Mana gán añárar bútore zetún táibo, hétun añára de asé mumkin zai fariyum diya. Guccá óibolla hoijjé no, zana zetún añárattú, zanattú aró mana beci táa foribo. Añárattú mana yián fúrai giyói de, aijja añára e durot mazé tabatol loi giyói de, deceri de, eçé afoijjé de. Bekkún bezani óiye de tolla. Bezani bolla kucíc no goijjó. Bezan ódde óile fura Ruáingar hók asé, tonzimoré háliga kinne fán gorí hotá no hoiyó. Ar zebá ende niki ham goríbolla Arkanor zobinolla hók ola nizolla nizor hókore de asé muúntu hók ola bonibolla azzú lage de óile, endilla ar zonoré tuhumot lagai dóngco, ar zonor izzot loi kélai ere hotá hoóde manúic inor hotá loi fissá zai boói no táikko. Tonzim boói no táke. Arkanor zobinor mazé asé de ítara zedin boói zaibói goi, hédin fúniba de endilla asé, fohór gorí hotá hoóde, nizor tonzimoré kini loi fán gorí hotá hoóde, héndilla maincór hotá. Iín e cótanor duhar mazé zodi añára fori zai goi, hotá iín fúni zodi añára fissá zai goi, ziyán añára ekkán mehénnot gorír, mehénnot yián fúrai de yián buzí logói. Mehénnot gorá no foribó. Muúmikká zani fariyum de yián habos diya hotá. Zetukkúnor mazé Arkanor bútore ham goródde boói zaibói goi, etukkúnor mazé añárattú hotá iín fúna foribó diya. Toi hotá iín hoó foribó de, ítara boói kála gel goi, ítarare hone kinne iín hoiyaré. Ham goróiya ham gorér. Baáttu bare ze toroilla hotá ókkol hoói zargói. Aró honó tonzime de asé héndilla goijjíl né. Duniyair mazé kafer mucrik asé de híin, uddúa, uçé kiristan decór mazé soówa. Añárar musolmanor dóilla, raza muúntu uggúa de asé kurusi ola, híbare lamai félle mottor de asé, ekkuare dóngco gorí mari féle, héndilla mari féle no honó. Híbare fizara bóri raké de híin, oinno oinno de asé, koumor de asé kanun. Yá añárar híin hé no, ekkuare céc gorón, no gorón. Amir sáb de asé dóra, bonóiye ze, ziyól háçer, híbar kanun, kaida bekkún táki giyé goi. Aijja dhoilla bodhoilla, iín de asé ki hoóde ki fúnidde eçé, social media mazé. Utarattú ekkuare filai dóla uri zaibói goi. Ziíne Arkanor zobinor mazé mehénnot gorér, házoinna biínna. Nizor sukór futuli ókkol, holizar tukura ókkol. Arkanor zobinot diyoré. Ze hotágin hoór hín fúniyoré. Tétolla hoóidde mor bazi ókkol, báiyain ókkol, social media mazé zedún fitinar hotá ókkol fúnor, ar zonor tuhumot lagaiyaré. Híinoré dilottú dúi felaiyaré, zetukkún Arkanor zobinor mazé ham goróiya dehór, hétun añárattú ham gorát táa foribó. Muúmikká zaát táa foribó. Toi añára ham gorí fariyum de. Iín filuk, filuk goler gadiya. Filuk goler gadiya híinoré bidiyóre mari féla foribó. No marodde óile añáráre céc goríbo de. Ducmon añárattú siná foribó. Yar agottú Abu Anas tará ki goijjíl híin hoói faro. Bicí bútore goliyaré ham gorí faijjíl de tolla hotó dór ducmon ókkol goijjé. Yá yó cúndor gorí lamba lamba kilíp lamai. Dhoilla bodhoilla leader, dhoilla bodhoilla asé kanun. Héçe banaibó. Tóile kanun bananor híin Abu Ammar Jununi hoóde íbaye banai félaiyé. Híbar banaiya kanunor mazé ar zonottú bana no foribó de yián nizottú buzá foribó. Nize buzí no faillé Híbaye banaiyé dé kanun híinor mazé hondilla maincóre sáza diyé, kiyólla diyé, kiyólla no diyé, bekkún hoói faro. Ar híbaye de asé híinore sáza ektiyar goijjé dé keéngorí iíno hoói faro. Híbar zubaniré eéngorí fúnai diya, zubani hottú loiyé, satellite loiyé, fáñgori loiyé dé híbaye hoóiyo no fare. Yá kanun híin banai dile faijjé dé. Hétolla mor báiyain, tonzimoré borbad dibolla kucíc no goijjó. Ziín filuk ókkol golér, híinoré fon noddó, filuk híin no táliyo, ham yían soliyóre zaibogói. Duwá sergó manúic. Muúnti zaibolla, cíçolla, ze hotá híin hoór, híinoré fatta doódde óile tonzim céc. Tonzim íba no táibo. Allaye iínottú úñciyar óibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.